Roedd mam a dad mewn perthynas oedd ddim yn iach ac mae'n lot o bethau dramatic wedi digwydd, lot o ffrio, oedd o'n tydi hapus iawn o gwbl. Oedd o jyst anodd cadw gwein ar gwynab, really, a jyst gorfod mynd i'r ysgol, gorfod mynd i gwaith, a jyst dyna bydd rhaid i wneud o jyst sgiddiad, ond oedd o'n peth neis iawn o gwbl, de. Fi di mam, Lia, a dwi di enwebu Lia am gwobr Dewi Sant i ddanos pa mor prowd dwi ohoni. Yn oson nes i adael o, os o'n i'n hapus, cos oeddwn i'n gwybod oeddwn i'n saff, a oeddwn i'n mynd i gael y twrw a'r gwyddi a'r hegi a fod yn frwnt i geg, dim mwy. A nes i ddeud i plant, gwrandwch, dwi'n mynd i adael o dad yn fama o'n, dwi wedi cael digon. A geiriau hi oedd, hogan 16 oed, fyddwn i'n iawn mam, ddech chi ddim neu hyn blynyddoedd yn ôl. A dyn ni wedi bod yn iawn mwy na ni. Fe'n rhaid i'r rhannu yng stori ar byd ar bydwar. O gen i ofyn fod yn ffrind o'r camera sy'n siarad allan, ond wedyn eisiau fel, ti'n fawr beth i mos, os dwi'n mynd i helpu un person allan o'r perthynas fel a mae'n ddim werth o, gwybod maen nhw'n mynd i fod yn hapus wedi angen saff. Ers i'r nos o'r dad i cael ei restu a helo yma, neu fe wedi i'r ffordd hapusach a gymryd ti'n fel os llion cariad, hapusrwydd, chwerthu'n a fel os brafiach. Mae wedi bod yn gefnogol iawn i fi a'i brawd a i nain hi. Fe draim diolch digon iddi.